Díadíomh agus fáilte Earraigh ga Ealaín in Earraigh. Inniu tuis go baboga, boga cos le coiníní a dhéanamh mar seo. Agus an rud a bheith Ealaín na rís tearm, marker dú nó cabíta, pear stocky, agus couple band elastic, and is mis go bandy Gaeilge mar sin go siad níos cinneal leidre na gra bandy elastic. Agus mas míanamh fásta is féidir leh ón ceadú sa uisiid ná me tá ribíní bag agah ibríonn sean fásta. And is han seo a dhéanamh níos fosa oring tá mé gáil an stocha a chur tíomhtí de glunne, so dóis go mé sin níos first orm an réis dúirtí iste. So dús beir bhil am an réis a le a chur iste. Mar seo. He mé iste. Agus nes an rud is special de faoi seo na ní gadúin runnarbí a úil. So be seo a le deanta len hían. Nó iste. Agus get the Gaeilge iste. Oh, sin Jerry mac a dríis cabí. And nuair sin deanta be se bhhaid níos fása agus a bhhaid níos glunne na mas rudí go máid ag deanú gan an glunne. And is bé hard for méid seo den rééis ag an bun, agus má bhríonn tú ar tá mit cinneal jazz ar. Agus anas mu go dhéanú na mu go glóir buas a eagal in san stocha, tá mu go banda Gaeilge ceangal hart ar an bar. Agus tá léir mór fluff teacht an stocí seo. And is be seo jazz ag an ceas ná bheith sé jazz just mar brontas bag bhirte ag ní aigen. Agus sin muid ag an bar. And is bhhail an corpbug a thuirt dar ganín fásta. So it's muid go ceann agus corp a hograí an niis. Agus mé anam muid sin agus masnacha muid ag mar mar seo. Heag linn banda Gaeilge Ealaín agus é chur hart ar an bhuailg. Mé go leir nes brí síos é mar seo. Agus is sé cos le farsneach do boganis mar a bheitgan sibh, cos le farsneach do boganis. And is an rud tú Ealaín na tá muid gur clúsa a thuirtá. So nuair mé go dhéanamh chuna dhéanamh níos fása, tá mé gáil cinneal black curgle a Earraigh in san stocha. To make this an sal fásta so does ní na gadú an ar ní ahíh. So tan sal go fáil sin mar a bheitgan seo agus go fáil an cum curgle ar. Which bhfuil am sa clús an mór a thuirt don coinín seo. So an céapí eile tá mé gáil dhéanamh just gáil dhéanamh híos an mar é Earraigh híos an mar seo. So some crumbs ar tabla mar sinna. Seagar thuair Earraigh fríd an stocí seo. Nes si na clúsa híos mar sin. Agus céapí eile tá muid gur dhéanamh na tá muid gáil hana marcar is go fáil ag an an-ceadis eile agus tá muid gáil cinneal beidir sleir bag thuirtá ná muid go ribí na hart ar an mhainneal, so dá scóil sé le gléasta suas. Tá muid go an corcra ar suúdan san bhainneal mar sin jazz leis an bhain Earraigh mar sin tá mé go le Earraigh mar sin. Agus tá mé go gur hart ar an mhainneal agus é ceangal ag an taobh mar seo. Agus é chur cos le ribí. And is me tá níos mó bandí leiste agah is féidir leh agus níos mó rééis go leh láha agus cosa agus beidir rubblebug. Actually, do you know what? 30 me sé rubblebug dóis. So le banda leiste níos le. Tupa pí an tón. Agus gur hí sin áidir. So sin rubblebug ag na fásta clúsa. Sin céapí eile tá dí na an marcar eil agus gur hí muid
Ja, súile Súile móra. Agus tu go exbogus per mar shrub. Agus sin má babog bog cognac. We got een piece of bad lijstje go mar sin. Stois go mín an neachlus an. Is féidir le Ealaín stois go siad suas fásta. Agus sin an go siad jazz nuair te cheese. Agus sin má cognac bog. Agus sin a cara.